Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake Mir Production Presents ahin pen kasonse pon non Karbi lun kanarjan kimi klangpon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aputhak chethanpon-ik sinang. Tangte pini avideo pangchengpon-ik lonang. I can fly. Mir Production ahin pen kasonse pon non Karbi lun kanarjan kimi amen lake Non Malom. Labangso lun kanarjan along cheparjandun abangphu abangphi atum lake Karbi lun kanarjan along cheparjandun thek abangphi Valentina Rongpipi, lapen ke Karbi lun kanarjan along cheparjandun thek abangphu Augustine Rongphar. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum lake Karbi Anglong along nongnam chethangklong ase kejumenei alunsepi, lunsepi Manimka Kropi, lapen ke Karbi alunjir kelun thek alunsepo, lunsepo Thomas Ronghang. Labangso alunjir lyrics lapen tune abangphu lake Karbi alunjir ketok theknei abangphu akehai Ekon Timung. Labangso alunjir music director abangphu lake Ran Rongpi, alangli lake Hemberi Studio pen. Labangso lun kanarjan along makeup artist lake Chingbai Rongpi, cinematographer abangphu lake Sampri Terang. Labangso lun kanarjan director abangphu lake Binongkiri Hanse, producer abangphu lake Chomna Hanse. Ilitum prapjin pen labangso lun kanarjan Mir Production YouTube channel along langpon-ik longji. Lasi nanglitum do-an sitame labangso YouTube channel along humripon-ik tame. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak video kelangpon longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pu-an-ik vetlo. Kardom.